"Pa bat li, misie. Ayo, mo gran misie, li pe koz laverite, so saret ti tas dan labou." Ena enn dimoun apel Dev. Ena enn dimoun apel Dev Virahsawmy. Kisannla sa? Bon, Dev Virahsawmy, se enn ti garson ki grandi dan Woodlands. E dan Woodlands, so papa ek so mama ti koz kreol ant zot, e ti koz kreol ar tou so zanfan. E deziem kiksoz ar Dev Virahsawmy, se ki so mama ti enn tifi Kartie Militer ki ti konn tou bann sante Ti Frer. E mo mama pa'nn sant O Kler de Lalinn. Donk, mo mama ti pe sant bann sante Ti Frer, kouma ler mo ti kontan twa, Liline, personn pa ti kone. Aster mo kit twa, mo ale, to pik mwa dan zournal. Enn lot sante ki ti pe sante ki tou sante, pa bat li, misie. Ayo, mo gran misie, li pe koz laverite, so saret ti tas dan labou. Se bann sante koumsa ki bers mwa dan mo lanfans. E nou ti dan enn fami kreolofonn, totalman. Pa ti ena telugu, pa ti ena bhojpuri, pa ti ena franse, pa ti ena tou sa. Donk, mo santi, koumadir, depi mo nesans, mo'nn tranpe dan sa nouvo kiltir ki ti pe koumans lev latet dan Moris. Pa bliye ki an 1970, mo ti fini vinn depite. Depite dan enn eleksion parsiel, dan Pamplemousses Triolet. E an 72, mo fer enn an dan prizon. Sou leta dirzans, dan prizon politik. E dan prizon politik, mo koumans reflesi lor kouma mo pou amenn mo aksion. E plis mo reflesi, plis mo santi ki dimansion ki mo ti ignore, mo ti ekrir de trwa ti poem tanzantan, me dimansion ki mo ti ignore, se linportans literatir dan devlopman enn lang. E sa ki'nn amenn, an 1972, kan mo dan prizon, trwa ev an lang kreol, an morisien. Li, Lafime dan lizie, Disik Sin-Lwi. Me mo ti pe servi mo ansien grafi, kot mo ti pe servi aksan sirkonflex pou indik nazalizasion, a vinn an, e vinn in, o vinn on. Bon, Li, mo krwar zot tou kone ki Li ti interdi dan Moris. Lasansir trouve ki mo pe atak lapolis. Or, Li se enn trazedi, e enn trazedi kot so personaz prinsipal pa paret lor lasenn. Tou dimoun koz li, ki li dir, ki li pe fer, me personn pa trouv li, lodians pa trouv li. Li dan prizon e li asasine dan prizon. Me tou bann personaz dan Li, se bann personaz sinbolik. Li, pou mwa, ti Zezi. Inn ferm Zezi dan prizon, touy li laba. Boug ki the villain, li apel Rawana, ki enn personaz evil dan Ramayana. Arjuna, ki intelektiel progresis dan pies la, se enn personaz inportan dan Bhagavad Gita. Ena enn konversasion ant Arjuna ek Lord Krishna lor ki bizin fer pou limanite. E Arjuna vinn mo portparol dan pies la. Touzour personaz mitik. E pion ki vinn servi dite Li, li apel Pierre. Tu es pierre et sur cette pierre je bâtirai mon église. Mem li pe fer enn grev lafin, lagrev lafin, zot oblize amenn so dite, me pou Pierre, li inportan, li amenn sa dite la, parski li tousel ti pe kapav rant dan selil. Apre, ti ena enn personaz ki pena okenn baz. Ti apel Mike. Sa lepok la, Mike se enn nom, mo dir bann, sirtou bann Indou ki vinn res dan lavil, si li apel Rajan, li apel Dev, et cetera. Li santi li, koumadir, pa tro sivilize, li apel limem Mike. Se enn dimoun, enn karakter, so lipie pa bien lor later. Li pena enn asiz, me li pena osi enn gabari solid. Li ladan e li fer exakteman seki pa bizin fer. Parski li pena enn baz solid. Li pena enn idantite solid. E pli inportan ki tou, dan tou mo bann ev, se fam ki devir tou an valab, ki fer bann zom konpran. Par exanp, dan li, se Angela. E expre mo apel li Angela. Enn sel karakter, fam, li metres Rawana, me ariv enn moman, li degoute par sa. E li dir Rawana, "Avoy mwa fer fout." Savedir fam ki pran so distans ek dominasion zom. E tou sa, se bann lide ki mo devlop li dan enn form trazedi. E kan pies la sorti, mo ti anvi zwe li. E la, mo bizin rann omaz bann etidian Liniversite Moris, parski letan mo pou zwe li, mo bizin avoy enn kopi lasansir. Lasansir interdi pies la. Mo al get bonom Ramgoolam, mo dir, "Kifer zot interdi sa?" Li dir mwa, "Non, li sibversif sa pies la. Enn pies totalman spiritiel, li trouv li vinn sibversif." Parski zot santi, koumadir, mo pe insinie ki letan mo ti dan prizon, ti rod touy mwa. Parmi bann lev, me lev prinsipal, enn ev prinsipal dan lesans ki li konn enn istwar osi fouter dezord ki mwa. Ou konpran? Li enpe, li se enpe mwa dan form literer. Ek bann lide revolisioner. E parski pou mwa, Zezi ti enn revolisioner. E Ravan ti lekontrer Zezi. Arjuna se nouvo disip ki pou amenn sa nouvo sanzman la. E tou sa, li rant bien dan kad pei vinn indepandan, e nou bizin bann dimoun kouma Arjuna devlop sa nouvo kiltir nasional. Donk, li, li enpe baz tou bann devlopman ki pou vini apre. Sa konsep la koumans determinn nou travay. Olie li vinn enn apros lalign drwat, mo trouv tou zafer an zigzag. Bizin kapav get de kote mem problem sak fwa. E dan Disik Sale, ena sa, sa inn koumanse. Donk, bann konsep filozofik, bann konsep artistik, bann, par exanp, Disik Sale, dan Disik Sale, ena sa gran poem ki apel La Source. E La Source, li enn zafer bien, bien inportan dan mo lavi. Mo kamarad Farid Mattar mor dan enn aksidan. E mo pe swiv so serkey, soley la pe tap for, e sa sante la vinn dan mo latet. Sime la li bien, bien long, sime la li bien, bien dir. Komie finn pas lor la avan mwa? Zegwi dife dan lesiel, lapousier dan mo labous, mo lagorz pe amare. Lasours la li ankor lwin, bien, bien fre, bien, bien kler. Lasours kot nou tou pou al bwar. E sa sante la, li vinn seki pou apel mo leitmotiv. Lasours kot nou tou pou al bwar. Bon, dan mo lespri, lasours sa, se pa enn pei kominis. Tou dimoun egal, et cetera. Bon, me seki inportan, kouma dir, premie fwa, apar pri literer li, me premie fwa ki mo travay ti gagn sikse popiler. E boukou dimoun inn koumans santi ki nou ena enn lang ek boukou rafinman. Ena mem dimoun ti kontakte mwa pou dir, an bon franse, on n'a même pas réalisé que c'était en créole. Mo koumans konsantre sirtou lor. E la, apar teori literasi biling, mwa, mo fonse lor kreasion poetik, par exanp. Mo'nn ekrir ant 2000 ek 3000 poem. E tou enn variete poem. Se sa ki inportan, se pa zis kantite, me tou enn seri zar. Apar sa, ena bann sone. Mo apel li sonet, mo gard li mo sonet. Seki interesan avek enn sonet, li divize an de parti. E li montre klerman ki lavi enn kontradiksion. To ena enn tez e to ena so antitez. E so premie wit laliny, tez, to gagn so kontrer, antitez. E pou mwa, sa interes mwa, li an kominion, an armoni ek mo konesans marxis. Donk, mo'nn ekrir par santenn sonet. Mo'nn ekrir bann od. Me ena enn travay ki mo ti fer, mo'nn ekrir enn monolog dramatik ki apel Trip sere, lagorz amare, ki kot narater la pe koz ek enn oditer ki pa paret, ki pa la, me ki la anmemtan. E dan tou sa bann poem la, tou enn variete, diferan zar, e ki mo'nn introdwir dan nou lang, pou ki bann dimoun ki interese ek literatir, parski ena boukou dimoun dan Moris ki tris, zot ekrir an proz, me zis parski zot kas bann proz la dan tipti laliny, zot krwar zot pe ekrir poem. Mwa, mo dir, bizin kapav ansegn lar poetik. Pa ansegn poem, me lar poetik ki ete asonans, ki ete rim, ritm, etsetera. Tou bann teknik poetik. Nou bizin ansegn sa, ki bann zanfan kapav apresie literatir. E mintnan ki zot kapav gagn, kifer nou kapav prodwir lang parle. Pa lang ekri, hein, lang parle. Ena boukou resers ki'nn fer, e dan Moris, personn pa kone. Me seki inportan, nou kone ki enn zanfan dan vant so mama, deza, so zorey se premie organn ki devlope. Savedir li tann tou. Li koumans par tann batman leker so mama. Dousman, dousman, li koumans rekonet lavwa so mama. Dousman, dousman, li koumans rekonet lavwa so papa. Dimoun dir mwa, souvan, "Wi, kreol pa enn lang sa, to kapav tradir Shakespeare, to kapav dir seki Shakespeare dir an kreol." Mo dir, "Mwa, mo'nn tradir nef pies Shakespeare. E bann pli gran, pli difisil. King Lear, Hamlet, Othello, Macbeth. Apre, mo'nn tradir osi Antony and Cleopatra. Enn ta senn dan Vid, se Much Ado About Nothing, etsetera. Nef an tou. Sa pou montre dimoun ki lafors nou lang ete. Me apar sa, mo'nn tradir osi Keats, Blake, La Fontaine, Molière. Tou sa existe dan nou lang mintnan. Tradiksion, li enn zafer extrememan inportan pou devlopman enn lang. Philip Bacon ti enn bon kamarad avek mwa. Letan li pou tir so diksioner, li vinn get mwa pou kosign li. Li dir mwa, li kone mo pa'nn travay lor diksioner, me li ti a kontan gagn mo nom. Mo dir, "Philip, to pe rod lamerdman. Mwa, enn politisien ki rod lager ar tou dimoun. Mo bien kontan ki ena Vinesh e Vinesh inn aksepte." Me li pa kapav aret la. Parey kouma travay literer pa arete, travay lingwistik pa arete, travay lexikografi pa arete, li kontigne. Nou bizin kontigne travay. E mo dimann bann zenn mintnan, zot take over. Nou, bann ene, bann senior, inn fer enn bon parti travay. Bann middle age pe fer enn bon travay. Me bann zenn koumans prepar zot, parski ena enn challenge, mo trouv bann rekonesans. E kouma lot zour, pa lot zour, yer, kan Yannick, Christina, ek so bann kamarad ti vini, mo ti dir zot, kikfwa zot pa konsian linportans sa travay ki nou pe fer ansam. Li pou osi inportan ki Toufan ki'nn tradir an zapone. Parski la, dan Liniversite Moris, pou ena enn refleksion lor linportans lang kreol, lor nesesite devlop enn kiltir Moris, lor nesesite devlop enn kiltir sipra-etnik. Signe la, li bien, bien long. Signe la, li bien, bien dir. Komie finn pas lor la avan mwa? Zegwi dife dan lesiel, lapousier dan mo labous, mo lagorz pe amare. Lasours la, li pros mwa, bien, bien fre.